Şandî şima weş bo temaşekerdoyê erjayê ma, reyna ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Meymanê nê bernameyê mi birêz deyîrbaz Hesen Astare yo. Hesen Astare dêrsimij o. O hem şîîran nuseno hem zî karê muzîk wa mijul beno. Yanî hem şaîr o hem deyîrbaz o. Ma no bername de kar û barê ey ê muzîk ser o sohbet bikerê û ma çend lawikanê ey zî pêşkeşî şima bikerê. Ti xêr amê, kek Hesen, sarî çiman ser amê. Xêr ve selamet, sarê sima weş bo. Belê temaşekerdoyê erjayê, Hesen Astare, seke mi va dêrsimij o, o Dêrsim de, Pilimrî de amo dinya. La hema 8 serre bîyo, koç kerdo şîyo metropolanê Tirkîye, Adapazarî û Îstanbul de ciwîyayo. O cuwa pê ameyo Ewropa, 88 ra nat o Ewropa do. Kar û barê xo yê muzîk û edebîyat Ewropa de ramneno. Heta nika çend kitabî şîîran û kitabî bîn, yanî dayê neşirkerden û di albumî vetî. Belê, birêz Hesen Astare, semedê ko 15ê na aşm de serekê şarê ma, seyîdî ma Sey Riza û çend embazî ey amê dardkerden, ez wazena verî co no derheq de ma binê qisey bikerê. Gelo, yanî cuyê to ê taybetî de û ê malbatî to de cayê terteleyê Dêrsimî çi yo, cayê Sey Riza û embazan ey çi yo? Kerem. 38 de, 37 de, tabî na mesela daha ravî bena. Seweta zu suke tarîxê dîna de zu Tirkîya de qanûnê suke vejîno, 1935 de qanûn vejîno. Bu qanûn vejîno ke miletê uzay, uza ra necil burusno. Daîma tabî serverê uzayî qebul nêkenê. Vanê ma ca xo ra nêlewîme. Wazîme, wazenê ke biramê, îtîqatê xo ser zaf quwetin ê. Gereke hetê Dêrsim de çike qal beno, eve îtîqat qal beno. Eve zon qal beno, nî didimena ci rê wayîr vejîno. Coka dewlete newe nanê ro, na dewlete wazena zu zon ra, zu îtîqat ra berdewam kero. Na ser tabî erzenê welat ser, zaf miletê ma qir kenê, zafê denikî sukanê Tirkîya ra ame kenê. Zaf çetinîye miletê ma wanzeno. Belê, keyê şima sinî mutesîr bû na mesela ra? Kerem ke. Mi va keyê şima, yanî no tertela de, no qatilkerdan de çi zerar dîyo? Ya zerar, siro ke 38 de pîyê mi u waxt zewe bîyo, hîrê domanê xo bîyê. Çê ra pîya tabî nî surgin kenê. Necî rusnenê hetê Adapazarı. Uza manenê, tabî wera tepîya îdara xo bese nêkenê. Werte çê de muzilîye vejîna, qewxaye vejîna, tabî danê pêro. Mecbur beno, pîyê mi domano eve xatina xo ca verdano. Sonra cêreno ra unca sono dewanê Dêrsim. Uza îşte 10 serrî ra tepîya maa mi ra pîya zewejînê, îşte newe domanê xo benê. Ravî çar doman benê, îşte ma kî hawt heşt birayî mi yanî, birayî way mi. No di zewecayî. Belê, ma nika yew kilamê to, lawikê to goşdarî bikerê, ku tu no tertelê Dêrsim o, Dêrsim ser o nuşta, bi namê Şiwarê Terteleyî. Ma ya gudarî bi... Dez û kulê ma azarînê, kata şîme ma de yenê. Dez û kulê ma azarînê, kata şîme ma de yenê. Zerrê ma de kul gîre danê, wes nêbenê, nêqedînê, wes nêbenê, nêqedînê. Tarva kîrseştî giran a, yena mi vîr mi kîsena, dîna têser têbin bena, wes nêbena, nêqedîna. Tarva kîrseştî giran a, yena mi vîr mi kîsena, dîna têser têbin bena, wes nêbena, nêqedîna. Hardo dewrês sermayîno, rîyê tîjî nêkuyîno. Hardo dewrês sermayîno, rîyê tîjî nêkuyîno. Tim dar û ber dano xo ro, wes nêbeno, dirvetîno, wes nêbeno, dirvetîno. Kelp û bejnê sûr qir kerdî, sarê sûrû ra az nêverdî. Nî Hermenî, nî Yahudî, nî Tarebî xo vîra nêkerdî. Kelp û bejnê sûr qir kerdî, sarê sûrû ra az nêverdî. Nî Hermenî, nî Yahudî, nî Tarebî xo vîra nêkerdî. Belê, saet weş. Na şiwara tertelê ti bi xo nuşta, o muzîk zî yê to yo. Ti na çi wext bi hîsanê, senî hîsan nuşt? Ya, yanî tarva 38, jê sewane, zerrê însan de nîya jil dana. A nêqedîna. Hanî kilamê de von ya. Seveta dawa 38î dar û ber dano kore, wes nêbeno, dirvetino. Yanî însan nê, tabîat bîle dezanê ma ver dano kore, naleno. Coka na, eve na roy ser na kilame vate, tabî heto cerdekî qalê qetelanê bînî kon. Sarı sürü, işte sarı, işte Hermenî, Yahudî nî tarî xo vîra nêkerdo falan var. Dîna de kî bîye, welat ma de kî bîye. Yanî zor ma hezar nêbî yanî. Dîna de bîye. Belê, tu sey şîîr nuşt, an ci tu dîrekt sey formatî lawik nuşt? Nê, ravê mi şîîr nusna, badena muzîk ve, yanî ez nêkon, ravê tamur tino neke zu melodî vejîya, yî melodî ay kon, yî melodî ser kî qesu an têser. Belê, ma ê ser qisey kenî. Ma bi no munasebeta ez, ma heme şehîdanê Kurdistan û Sey Riza û embazanê ey yad kenî, mîyanê gul û gulistan de bî. Çi wazena çi to ra pers bikerîn îta de? No demo, yanî nê rojan jî ma, yanî mi tayê însanan a munaqaşa kerd, tayê hema zafê çepgirî Tirkîye û tayê Dêrsimij jî vanê xeberê Mustafa Kemal Dêrsim ra çinê bî, gunê Mustafa Kemal çinî yo, no qetlîyamê Dêrsim, İsmet İnönü, Kazım Karabekir û înan kerdo. Ti wazenê se vajî no derheq de? Ya mi nara ravê kî mi qal kerd. Yanî qanun vezin. Nî qanun 1935 de beno. Yanî 38 de her çi qeydîno. Yanî erzen ser tabî servezîrê Tirkîye yanî çar ponc ser ravê va ke na tertele zu partîye kerdo. Ama ci ra pers kerê, a partîye de kalikê dîno, pîyê dîno, pîyerê yîno ra bîye. Yanî guna anê ra zu mordem ser, ama qebaetê pîyerine tey bî yanî. Yanî Tirkîya de çiqa kes ke esto, nî pîyerê dest gonînê. Yanî zu mevazo ke ez ney ra peyser xo boncîne. Pîyerê dest gonînê. Ma uza qir kenê, yî miletê bîn kî ser kenê. Jê ewre mesela Diyarbakır Sur de, Cizre de xeylê kes ame qirbîyane, ma xeylê kesî muya xo nêlewne. Yanî belê, yanî yew welat de qetlîyam bibo, yanî mesulo verîn elbette serok dewletî, dewlet o. Yanî kam serek dewlet o, kam reîsî cumhur o, kam serekê hukmat o, mesulo verîn o yo. O rid ra Mustafa Kemal elbet mesulo verîn o no çî de, yanî no qirkerdiş de, no qetlîyam do da. Yanî dokumanterê xo kî estê, îmza xo kî esta, pêrine, yanî pêrine kî dest, yanî kes nî înkar nêkeno. Belê. Ma nika yewna yew kilamê to goşdarî bikerê û ma dom kenê sohbet. Yewna yew kilam ma nika goşdarî bikerê. Pukeleka adirî. Pukeleka. Tevera va daru dem dano. Vore çever gureto, ma ra çi wazena? Bonê qulikê çerengê sîyayê, zulmeta çim çimu nêvîneno bira. Asmen bîyo tarî, roştîya bireya weye. Jê tarîye Kirmancu dîna bîya tarîye. Helî amo, verg amo, dormê ma gureto. Keş ra veng nêvejîno, sağa ke her kes meyît o. Wuşira destê ma şikîya, terseme binê bonî de, teselîya ma birîya, Haq ma rê wayîr nîyo. Zaneme bira, zaneme, awa ke yena sarê ma ser ma zaneme. Unca kî ma zuvîn ra destanê xo rameme. Pukeleka, Kemer û kunç wêrenge danê. Ya Kurêsî, kur Kurêsî. Bê per mendê, nêperêne ra. Hard lerzeno, zere her çî sizeno, zon bîyo lal, gos bîyo ker, çim bîyo kor, nêvano, nêesneno, nêvîneno. Her çî xo rê mezela xo kineno, her kes xo rê mezela xo kineno. Belê, spas. Na belê, persê min a verîn, ma nika yenî ziwan ser karê to, muzîk ser o. Ti çi wext dest bi karê nuştişî zazakî kerd û çi wext dest bi muzîkî zazakî kerd? Eve kilamo ez kona 35 serr ra têve mi dest est ser, ravî tene qesey kerdêne ama bese nêkerdêne binusne. Mi na sifte na kilama Pukeleke nusne. Mi qayt kerd bese kon zona ma de kilam binusne. Wera dima dest kerd ci werte kire ser de na kitabê Pukeleke vejîya. No, naza bese kon binusne. Wina rind ra ramîyajne. No perde ramîyajne, Pukeleke, belê. Îta de esta, Pukeleke. Tamam. Pukeleke, yanî 35 serr ra tepe mi vete. Wera tepe îşte ca nêverda. No Xatir ve Tu. Bu kitab kî eve di zonû mi vet, sarna ra tirkî, kilame zu zazakî, zu tirkî sona. Di hîrê kitabî mi tirkî ra çarnay zonê ma. Ê kitabê ko to tirkî ra çarnay, yanî şîîrî, hîkayeyê kam, Şîîr, şîîr. Şîîr. Mesela nu kitab. Peki, ê kam ê? Yanî şîîr kam ê? Nu kitab yê Molla Demirelî yo. Belê. Damla Damla, name xu hîrê zonu de ma vet, Almankî, Tirkî, Zazakî. Damla Damla, Tropfen, Tropfen und Dilapa û Dilapa. Dilapa û Dilapa. Hîrê zon de vet. Metnî esasî Molla Demirel nuştî. Na Mollay Tirkî nusnayî bi, Molla Demirel. Domananê dey çarnay bi Almankî, mi kî çarna zonê ma. Eve hîrê zonu vet u kitab. Belê. Ti pekî tenê şîîr nusenî an ti, yanî hîkaye û çîyo bîn nusenî? Şîîr nusna. Şîîr. Belê. Sirf şîîr nusna. Ti mesela, yanî ti ziwanî, yanî bi fekî Dêrsim a nusenî. Wina nîyo, ti kam gramer û îmla û alfabe ti sinî şoxilnenî? Veng zalal nîyama ama ez fam kon, alfabe ke ez nusnon, alfabe Jakobsen yo. Ma çar ponc alvaj, ya, alfabe dey ser some. Ama kitabê ke vejîne, pê wende rahatî eve na alfabe wendene. Fam kon. Tu yanî ba gramer û îmla ser o taybetî, yanî kurs dî, an zî embazê ko şima pîya nayê ser o xebitîyayî estî bî? Ma na Lorach ra hata Köln, ponc pê heftu ma şimi Köln. Köln de neway saate ma kurs dî. Zonê ma ser, gramer ser. Ma uza ra sertîfîka gurete. Bese keme kursê zonê ma bidîme naza. Hîrê rey mi kurs sana pê. Alvazê ma naza estê. Di xanimê zu bira esto. Yanî naza eke milet wast ma bese keme kurs bidîme. Belê. No baş bi. Nika ti, yanî, nî şîîro to co ver kovaran de zî amê çap kerden, an ti rasterast sey kitab çap kerdî? Nê, mi ravî eve tirkî nusna. Tirkî de hîrê çar kitabê mi estê. Wera tepekî nî kitab kî vejay, ravî Torun Cenk de ez nas bîyane. Ma Torun Cenk de kontak guret. Ez, mi ke kitab vet, bîye redakte nêvezon. Gereke jü zanox ney redakte kero. Haq ci ra rajî bo, di-hîrê alvaz hata nika mi rê yardim kerd. Kitabê mi pêro ebe redakte, ebe rast nusnayene. Belê. Yanî yo rastnuştişo ke şima, yanî ti taqîb kenî, yo ey yew dezge an zî ey yew kes esto, yanî gorî, ha, belê. Hanî ti gorî gramerê Jakobson nusenî. Ya, ya. Belê. Belê, ma nika, tu pekî muzîk xwu, ma tu verî behs kerd, ma reyna zî vajî, tu sinî virazenî, yanî tu vercîyo şîîr, yanî qise heme ê to yê, an ti şaîranê bînan ra zî yenî, beste kenî, ti sinî vercîyo şîîr nusenî, vercîyo muzîk virazenî, yanî sinî xebitîyenî? Nê, hata nika şîîr, hata nika beste ke mi kerde, mi eve xwu kerde, hata nika nêde keş. Yanî keşkî xora nêwaşte, çi, yanî çin o. Muzîkê caz tarzî ya besneno, hîrê çar kilamê mi yê besnay. Dersim de Zülfikar. Hînî yo. Belê. Belê, ma yewna yew kilam goşdarî bikerê û ma sohbetê xo dewam kenî. Tamam. Yo. Oy meleke, tew meleke, bejna barî çim beleke. Oy meleke, tew meleke, bejna barî çim beleke. Sarê mi de var varena, zerrê mi de pukeleke. Sarê mi de var varena, zerrê mi de pukeleke. Derdê ma qey nîya jêdîne, bîje berzena peleke. Talî tezel bîyo xiraw, bê tu naye qurdî meke. Talî tezel bîyo xiraw, bê tu naye qurdî meke. Oy meleke, tew meleke, gola Dersim de jükeke. Oy meleke, tew meleke, gola Dersim de jükeke. Gula sura koyê ma de, tîra adir zerrê mi de. Gula sura koyê ma de, tîra adir zerrê mi de. Hata şêrî se bikerî, melema mi, şefîla mi, pîr rayber ra minet kerî. tirto berdo aqilê mi, pîr rayber ra minet kerî, tirto berdo aqilê mi. Oy meleke, tew meleke, şîya nêşta hêlaneke. Oy meleke, tew meleke, şîya nêşta hêlaneke. O sanena nata bota, mendera na ser saleke. O sanena nata bota, mendera na ser saleke. Zulemeta sewelete, fetelîna oy meleke, derdê ma rê derman çin o, xo rê mede tew meleke, derdê ma rê derman çin o, xo rê mede tew meleke. Belê, saet xweş. Ya belê, kek Hesen, tu va ez nî alfabe û gramer Jakobsen taqîb kena, goreyê nê nusena. Yanî seke muhaqqaq ti zî zanî, 20, 25 serr o yo kom esta bi namê Gruba Xebatê ya Vate, yanî kirmanckî ser o xebat kena. Gelo ti na xebat taqîb kenî û ti na xebat sinî vînenî? Mesela çira ti sê, yanî alfabe û gramerê na xebat nênusenî? Veng tam nîyama? Mi va, 20, 25 serr o Gruba Xebata ya Vate esta. Yanî zazakî, kirmanckî ser o xebat kena. To va ez gorê alfabe û gramer Jakobsen nusena. Gelo ti xebatê na grub sinî vînenî û ti mesela çira sey na grub taqîb nîkenî, sey na grub nênusenî? To fehm kerd? Nika mi hetê Vateyî ra çand kitab dî, mi wast ke na kitabî biwanîne, çitur fam kon nêkon, ama jêde çekuyê beyazkî tey rê. Yanî zazakî nîyê, pêr zazakî nîyê. Coka ez bese nêkon zalal biwanîne. Eke bese bikerîne, ez con wanon, ez na kar sima kocakî tebrîk kon. Yanî xeylê serru no berdewam keno. Hetê zazakî ra kî çîyo rind o ama hetê bîn ra eke zu zon gereke zalal bo, yanî zalal. Yanî zu alvazê ma esto, vano ke na zon ma u kerime, standart kerime, standart keno ama heto zu fam keno, heto bîn fam nêkeno. Nîya ma bese nêkeme zuvîn de îzanê xo, meremê xo biyarime werte. Ama ez ke çîyê, mi ke çîyê wend, gerek ez yî fam kenî, kirine. Ama çîyo nîyanên, o het de tenê çetinîye esta yanî. Gerek ke ma wazen ta kes pîya bigurîyo, nîya kî beno. Ama na sate na het de nîya bese kon, coka. Belê, yanî tabî ti zanî, ma no bername armancê ay na nîya, ono rid ra Gruba Vate de yanî her ca ra merdim estî û ma fekê her cayî têde yeno ma va şoxilnayîş. No rid ra belkî to rê binê çî bîyero. Ya seke ez taqîb kena, Jakobsen tenê embazê ma yê Dêrsimî şoxilnenî. Yanî alfaba Jakobsen tenê embazê Dêrsimî şoxilnenî. Lakin ê Vate, tabî Vate de her cayê Kurdîstan ku tede kirmanckî, zazakî yena qiseykerden, temsîl beno. Ma nayê der vîyerê, Tu heta nika çend album vetî, tu albumanê xwu sinî vejenî, bi kam metodan, sinî îmkanan? Ya, heta nika di album mi vet. Di album vet. Yanî ponc tenî falan klîbê album xonte. Îşte 20 sal ten kilamê mi uza pêr yemin e. Qese û qeyde, besnanî pêr yemin a. Albumê diyin de ponc ten kilamê lazê mi vat. Yê hîrê tey qese yemin e, muzîk yê lazê min o. Wekî alaqa ano ser, sabîne lazê mi Almanya de ame dîna, zonê ma ser kî qesto. Baş o, lacê to eşkeno zonê ma baş qisêz bikero, an tenê ki lawikan vano? Tenê qesey keno ama lawikû bese keno vano. No, ez to pîroz kena, yanî. Bîyo pîl. Ya. Belê. Yanî kam torna mi kî hîrê ser der a. Ma tey, ma qesey keme. Yanî do zaf muhîm o. Yanî ma qijanê xo de, tornanê xo de ziwanê xo qisê bikerê, no zaf muhîm o. Tabî, yanî wina nêbo, ma nişkên ziwanî, yanî bide cuyayîş. Pekî ti kam aletan cinênî? Yanî ti lajî to şima kam hacetan cinênî? Ya, ma tambur cinême. Tenê tambur cinênî? Belê. Ya. Muhakkak tabî, kilamanê gîtar. Vat. Belê. Ti muzîk to, kilamî to, yanî wina ayseno ke hêna zaf bi metodî, yanî klasîkî wina nîyo, yanî sey merdim eşkeno sey, yanî ma vaj muzîkî şar name bikero. Veng bine erê yeno. Ma nika çîyê vajne. Mesela ma şîme mektebanê Tirkû. Ma uza Tirkî, uza Tirkî musayme. Ma weşîya xo Tirkîya de ramite, kasetê muzîkê Tirk, eve Tirkîya ma musayme, gos dayme. Ma jêderî îşte vajme, Mahsunî, Ali Ekber Çiçek, îşte Daîmî, Sularî nî gos day. Tabî kî tesîrê nîno ma ser beno. Hetê bîna kî îşte na dezê tertelî yo, dezê goçkarîye zerrê ma der o. Nî pîyerê ta ca de benê şuyar, ta ca de, yanî a program virendekî mi qesey kerd. Yanî muzîkê ma zu bervayene, zu nalene tizene ser nîyo. Yanî mi va tey kayke esto, tey let kerdene ke esta, tey her çi esto yanî. Eşq esto, haskerdene esta, yanî xeylê het ra kilamê mi meydan. Belê, ma nika yewna yew kilamê to goşdarî bikerê, yew lawikê to û ma dom kenî. Yewna yew lawik kerema xo. Embazan, yew, ma yewna yew lawik goşdarî bikerê, embazanê teknîk kilamekî. Va embazanê teknîk mi va ma yewna yew kilamê to goşdarî bikerê û ma dom kenê. Ez wazena derheqê kilaman de çîna pers bikerî. Neyse, embazan fehm nê. Gelo to, belê? Gelo, ha, biwane, temam, yew şîîr biwane wazenî. Eşkenî yew şîîr biwanî ma rê, yew şîîrê xo. Beno. Beno. Yew şîîr biwane ma rê. Şîîr waneme. Mesela, naye xo vîra meke. Namê naye xo vîra meke. Zerrê mi ra gonî rezena, çimê mi berveno to ra, wa û bira. Wextê lêminê nêzon na çi şuwa ra nîsta guna ma ra. Wextê de roştî roştîye, merdena mi keş nêdîye, vêrde ra şîye. Awa Munzurî xona sûr a, wisar rezena kowu ra, vîlîku de xu kena ra. Persê tu çik o lazê mi, gan nîyo kul û dezê mi, dirveta mi. Ma diwasnayîme dere qutî, dere çî. Sanayîme qerqesunu vera. Vîje nîya bî, nîya re ewre. Rêça mokeme pêce kore, suke de ko de. Kamo ke virênîya tu gureta, bizane ke gonya tu simita, bîya xu vîrî, bîya xu vîrî. Belê, mi va îta çi pers bikirî? Yanî ma het de kilamî, lawikî govende hêna zaf ê. Dêrsim de zî, yanî govendan de lawik vajîyeno, bi govend yena girewtin. Govend estê. Zu kilama mi esta, wezanê sima rê bizimne, evet. Sağ. Belê, şima yanî veyvan de bi tamburan, bi kilam û tambur pîya, yanî govend genî? Ya ez raştîye vajine, ez 8 serra nata o welat de nîne. Belê. Normal, yanî normal mordem jê mi gereke her çî xu vîra kero ama ez her çî anu ra xu vîr. Yanî Adapazarı de ma tirkî musayme, ma, yanî bira mi şî bî musulman. Ma amayme Avrupa, Avrupa de îşte ma kamîya xu musayme. Ravî xeylê çî ma musayme. Nî pîyere, yanî tesîrê her çî mi ser yeno. Ez beseno. Pekî, şinî Dêrsim yenî an na? Va ti şinî Dêrsim yenî? Tabî ma şîme amayme Dêrsim, nika çêna mi kî uza zewejîya. Tabî, sonê yenê, tornê mi sonê yenê îşte, kalikê xu, pîrika xu uza rê sonê tey qesey kenê. Rind beno yanî. Hînî yî. Baş o. Baş o, to yanî mîyanî şar ra kilam zî, kilam arê dayî an tu, yanî o kilamê to yê folklorîk, kilamê şar zaf çinî ez texmîn kena. Tu tenê şîranê xo beste kenî, winanî, wenenî an? Kilamê, ya, şîîrê xo mi pêr beste kerde. Ez lawikdar nîne, yanî ez nêşkîn vajine. Ama kilamê xo gereke eve veng biyarine werte. Coka mi nî album viraşt. Yanî eve naskerdene, eve werteyê gon de biyero naskerdene. Coka, yoksa kilamanê sar ez nêvon. Ama çe eve xo von tabî, yê Serdar ra, yê Mîkaîl Aslan ra, yê Cemîl ra, nîno çe de von ama eve albumî nêvon yanî. Belê. Yanî to va, to behsê çi kerd? Tayê ozananê ku mesela tu bin tesîr nan de mendê sey, ma vacî Daîmî û sey Dawud Sularî û ê bînan. Nika tabî zaf xortî zî vecîyayî. Mesela bi kirmanckî pop vanî, rock vanî, caz vanî. Ti nayê sinî vînenî? Ya ez bese bikerine, caz kî von, muzîkê bîn kî von, ama bese nêkon. Yanî genc, ama çîyo ke eve muzîk ard ra werte, ebe zonê ma ke vat, rind beno, ça mebo. Mesela, na Memê Zelemele zu album vet, zaf, zaf wes vano Memê Zelemele. Ama kes ci rê wayîr nêvejîya. Vengê însan birîno yanî. Gerek însan lawikdaranê xo, şaîranê xo ci rê wayîr vejîyo. Yanî vanê, zu di kilamê xo yenê meyda, yî bîn vanê ama kes xo vîra benê sonê yanî. Yanî, belê to, yanî ti albumanê xo, ti îta Ewropa de, yanî neşir kenî, vecenî an welat de, an jî Îstanbul de, o sinî benî vila? Ya vile beyana tenê çetin ama Îstanbul de vet album. Belê. Vile beyana çetin a. Kitab, ma kitabkî vetê, nozun albumkî vetê, jêderî destê ma de mendî yanî. Nika dîgîtal, yanî na her çî bîyo dîgîtal, îmkananê dîgîtal ra ti îstîfade kenî, yanî ma vaj, kanalê to YouTube esto, yanî ti YouTube ra yo fayde vînenî? Ya, yan wazem ama destbera ma hetê teknolojî ra tenê kilm a, ma bese nêkeme telefon bîle rakerîme. Ama nika bese keme nay serê program virajîme, nigî çîyo do rind o. Haq rajî bo, ci mordeman sima çîyo nîyanen anê rê werte. Ama eke raştîye vajîne, teknolojî ser hunde ma bese nêkeme. Baş o ke lajê to esto, ti lajê xo ya pîya xebitênê, lajê to tabî ke muheqeq Ewropa de bîyo pîl, teknolojî zano, yanî heq her çî ra yeno. No rid ra lajê to eşkeno no derheq de mutleqa to rê ardim bikero. O eke ama 60 serre belkî nika gurîno. Belê. Belê, maya vero çi projeyê to estê, ti wazenî se bikerî? Sinî biramnî karê xo yê şaîrê û muzîk? Nika ez çîyê vajîne, xeylê serrî mi tenê sist gureto, kilamo nênusnon, şîîron nênusnon, nîyê ke destê mi de nî mi pêro qedenay, album vet, kitab vet, na ra tepya kî zu kitabê mi serva domane esto. Wu ke vejîya, ez wazon bese nêkon pêrune vejîne. Nika kes ci rê wayîr nêvejîno. Ame nêkenê. Kes nêcêno. Nika kilamo vana, kilamo sonê YouTube ser gos danê. Albumê tu nêcênê. Quweta ma kî çin a ke de cebê xo ra vejîme, çîyo nîyanen kî nêbeno. Mesela kitab vezena, kitabî kî tu zanena. 1000 ten kitabî vezena. 100 ten, 50 ten cena ana naza, 900 kitab depo de manenê. Yî ame kenê nêkenê ez nêzon. Yanî nê pêrê problem yanî. Belê, yanî xebata binatê hunermendan de, hunermenden çi, ma vanî zanê Dêrsim de, Dêrsim ra zaf hunermend estî. Yanî binatê şima de alaqa sinîn o, pîya xebetîyayîş sinîn o, yewbîn dir yardimkerdiş sinîn o? Ya ez hata nika her kes eve xo ser çîyê virazeno. Ya zu komel, zerrê zu komel ser kes nêno têare. Hunde gucê xo bese kerd, hîn ra beno. Yanî ma hata nika Haq ci ra rajî bo, seweta redakte mi feyda alvazî dî. Ya zovîna çi bî ki her kes xo ser kar keno. Kitabanê xo, her çîyê xo xo ser. Yanî zu grup, tabî nuştiş, belê, yanî nuştiş ena zaf şexsî yo ama muzîk bena karo kolektîf o. Yanî lacê to serkote, kes ko şima pîya xebitîyenî estî, grubê to çin a, ti tena xebitîn ez texmîn kena. Lakin semedê stûdyoya kesê ko şima pîya xebitîyenî ancî pîya konseran danî estî? Ya, hetê mi ser çin e yanî. Ya, yî bîn bese kenê bikirê. Ama ez naza yanî teynar ne. Zaten eke mi edebîyat ser meşîyêne, jêderî teyna mendêne. Yanî edebîyat mi tene keno sosyal. Seweta edebîyat ra ma bese keme, Hesen Biray ra nas bîme. Yanî Tirkîya de ser estê, şaîrî, nusnoxî pêr mi nas kerd. Eve na xebetê xo. Eke mebîyêne, çün yanî ki ma bese nêkerde. Yanî ben çand serre ra ravê, yanî 30 serre ra kar destê mi der o yanî. Belê, yanî ma na rey zî amê penî bernameyê xo. Ti wazenî çi vacî temaşekerdon rê, mesajê to ko semedî temaşekerdon a bibo esto, kerem ke. Ya, yanî kar nîyanen, mesela, hetê Vatey kar kenê. Na hetê, vajime Tîja Sodir kar kenê. Na het, her taraf, her heteki çîyê vejîno werte. Gereke însan, çîyo ke vejîyo werte nîno gerek bivêne, biwane. Yanî însan meraq keno. Hesen Astare veya Hasan Yıldız çîyê nusno, rê însan qayît kero. Raşt nusno, xelet nusno, çîyê ardo ra zon, nîyardo ra zon, tayê kitabî estê, însan besenêkeno biwano. Ama tayê kitabî estê, însan uza ra jêde çîyê museno. Gerek qom ker mebo, gos dero, bivîno. Eke nêvînit, yanî însan mireno sono, merdene ra tepîya vanê ha, zu Hesen Astare bî, zu Seyîdxan bî, nînî vanê. Gereke ewre vazê. Ez ki ma yanî mevnişîme. Belê, tu, yanî zaf zaf heqê to esto, xo vanî, yanî hunermend mirenî, cuwa pê benî meşhur, ama ma niwazenî ma mergê xo ya pê meşhur bi. Tabî ma wazenî şarê ma nika ra waharê nuştoxanê xo, waharê hunermendanê xo, waharê deyîrbazanê xo vecîyo, waharê ziwanê xo vecîyo. Yanî şarê ma waharê ziwan û kulturê xo nêvecîyo, helbet kes nîno waharê ziwan û kulturê ma nêvecîno. Belê, ez zaf, kerem ke. Ya na ser mi zu kilamî nusnayî bi, besike buen. Kilamî. Kerem ke. Belê, belê. Na kilame de her çî mi ardo ra zon nîyade. Çîyo ke ma wazeme. Belê. Na kilame tabî Esma Abal waste ke biwano ama mi nêdîye ve nika wano. Dermanê ma, belê, kerem. Çik o dermanê ma mayme. Welata ma kelepro. Sarê ma de gonewer o, yamu vile xo ro mene, derman tu ya, derman ez ne. Mewran wazeno qir kero, bêro wela ma vaydaro, ma ra az û wus meverdo, derman tu ya, derman ez ne. Nawo zonê ma bîyo lal, Kirmancîye kota çi hal? Kes nêwazeno bar û vebal, derman tu ya, derman ez une. Vinde canê ma bivêso, honde ke na qomê ma wes o, zonê ma çimê xo reso, derman tu ya, derman ez une. Mesajê mi na wo. Ez zaf zaf spas kena. Ma reyna amê peynî bernameyê xo. Ez zaf spas kena ku ti wextê xo abirna amê, beşdarê bernameyê ma bî û îta de hem ma sohbet kerd hem ma kilamê to goşdarî kerdî. Temaşekerdoyê erciyayê, ma reyna amê peynî bernameyê xo. Ez şima rê zaf zaf spas kena, embazanê teknîk rê, xebatkaranê Çarpel Medya rê û embazanê ki komentaranê xo paşt da ma hemîyan rê spas kena. Ma niha ez teknîk wa yew kilamê to biyaro, ma bi yew kilamê to ya biqednê. Şandî şima bimano weş heta bername bîn. Ma bi yew kilamê Hasan Astarê va bernameyê xo qednenê. Tu ay vanî? Sewa sima, sewa sima wes bo. Haq rajî bo. Spas kena. Na bi yew lawikê Hesen Astarê va ma bernameyê xo qednenê. Şandî şima bimano weş heta bername bîn. Bimanên weşîye de. Welatê ma kelê puro, sarê ma de gonê wero, yamo vilê kuro mene, derman tu ya, derman ez une. Welatê ma kelê puro, sarê ma de gonê wero, yamo vilê kuro mene, derman tu ya, derman ez une. Ewran wazeno qir kero, yero wela ma vaydaro, ma ra azu uz meverdo, derman tu ya, derman ez une. Ewran wazeno qir kero, yero wela ma vaydaro, ma ra azu uz meverdo, derman tu ya, derman ez une. Nao zonê ma bîyo lal, Kirmancîye kota çi hal, nêwazenê baro vebal, derman tu ya, derman ez une. Nao zonê ma bîyo lal, Kirmancîye kota çi hal, nêwazenê baro vebal, derman tu ya, derman ez une. Vinde canê ma bîveso, honde ke qomê ma weso, ma çimê hu rê so, derman tu ya, dermanê zûne. Vinde canê ma bîveso, honde ke qoy ma meveso, zonê ma çimê hu rê so, derman tu ya, dermanê zûne.